geutanyoe, yaitu Tusop atau calon wakil gubernur geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Hah? Mungken meunyoe peundapat bagi lôn, Allah gohlom geuridha bak geutanyoe, gohlom geuridha bak ureuëng nyan untuk geuyue peumimpin saboh-saboh nanggroe nyang mantong meunyangkot deungon peunjajah. Ha? Nah, Allah gohlom geuizin bagi ureuëng nyan untuk geuyue pimpin saboh nanggroe nyang mantong meunyangkot deungon peunjajah. Ha. Pakon taneuk peugah lagée nyan? Nyang barokon ka lheueh takalon gurée geutanyoe neubri lé Allah sehat-sehat mantong. Hana sakét, hana sapeue pih, dalam keuadaan sehat neubri lé Allah. Teutapi, bunoe beungoh ban tadeungoe haba Allah beukeuheundak laén ka neucok pulang sidroe gurée geutanyoe nyang tanpa taduga lé geutanyoe, nyang barokon ka lheueh takalon sehat gurée geutanyoe, teutapi nibak uroe nyoe gurée geutanyoe ka neuwoe bak Allah. Ya. Mungken meunyoe bagi lôn, Allah gohlom geuridha bak ureuëng nyan. Teutapi, nyang meuseuti lé geutanyoe saléng tajaga antara baik sipihak nyoe deungon sipihak jéh, kiban cara lé geutanyoe adak jeuet. Ha. Tajaga lé geutanyoe kiban cara tapeujuangkan sama-sama, kiban cara nanggroe nyoe beureuet bak jaroe ureuëng nyang gét. Ha, bék lé dijajah teuh, ka lheueh tarasa padum thon masa dijajah, teutapi jinoe ka dijajah deungon politik. Ha. Jadi, nyang peureulée lôn neuk tanyong bak ureuëng droeneuh seulaku rakan-rakan nanggroe nyang ka susah payah neupeujuangkan barokon, teutapi nibak uroe nyoe ureuëng droeneuh mungken hana arti dan hana yum di mata ureuëng nyan, teutapi bagi lôn seundiri pribadi, ureuëng droeneuh nyang ka teugabong deungon lôn sibagoe aneuëk glé, ureuëng droeneuh sangat meujasa bagi lôn sidroe, bagi lôn pribadi. Ha, teutapi kiban cara ukeue saban-saban lé geutanyoe tajaga, tapeukong adak jeuet, tareupah nanggroe nyoe bék sampoe rhot bak jaroe peunjajah lé. Nah, nyan pribadi bagi lôn seundiri, adak jeuet nanggroe geutanyoe nyoe tareupah bak jaroe peunjajah, beujeuet tamat ataupun beujeuet geupimpin lé ureuëng nyang geuridha lé Allah. Ha. Teuma lagée gurée geutanyoe peugah bunoe, lagée Teungku, Teungku peue, Teungku, boh jih lagée gurée geutanyoe peugah Teungku nyang nyan bunoe, nyan peundapat bak lôn ka cocok that nyan. Mungken Allah gohlom geuridha keupada gurée geutanyoe untuk geupimpin saboh nanggroe nyang bahwa sajih nanggroe nyoe mantong dimat lé peunjajah. Ha, nan mantong, seukian dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban peundapat bak ureuëng droeneuh? Oke, terima kasih. Oke, Teungku Isan na tambahan? Singkat, Teungku, mungkin bak lôn na bacut. Sigohlom nyan, geutanyoe mandum di sinoe turut berduka cita. Meupeurunoe awak geutanyoe ureuëng Aceh na di luwa dalam nanggroe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Keu gobnyan, seumoga gobnyan geupeuduek teumpat posisi keu geuneureueng Allah Subhanahu wa Taala. Sabab gobnyan takheun lagée syedara peugah, mungkin Allah hana geurida gobnyan geuduek dalam pemimpinan NKRI, ya. Jadi Allah geucok gobnyan laju geupeuduek bak posisi Allah gobnyan. Semoga geupeuduek bak syurga nyang indah nyan. Jadi geutanyoe jinoe sebagai bansa Aceh tanoh ié geutanyoe, tapulang lom bak pola pikir tanyoe nyang cerdas. Memang geutanyoe memang kekosongan pemimpin. Sebab kiban lôn peugah nyan adalah kehendak Allah Taala. Allah tidak bilang iya dan juga bilang tidak. Nyan tapulang bak Allah. Allah ka lheueh berkehendak. Rahsia Allah kita tidak ada yang tahu. Jodoh, maté, rezeki tidak ada yang tahu. Allah yang tahu. Jadi geutanyoe ulama geutanyoe ka kureueng, soe lom nyang dong jinoe. Takalon soe lom taikot lom ulama nyoe ka hana lé saboh-saboh ka geucok lé Allah geupulang ureuëng-ureuëng gobnyan. Jinoe bak tapulang keuh geutanyoe nyoe lah tameusaboh, tameusapat, tapeudong geunaréh bak geunaréh agama lagée sot, lagée jameun kerajaan Sultan Iskandar Muda. Nyoe na hana keumah lé lagée nyoe takalon. Sabab peumimpin tanyoe ka hana lé saboh-saboh ka geucok lé Allah. Bèk seumpat lé geucok lé peunjajah nyan. Jinoe lah tapeurtahankan, tadukong Aceh Merdeka nyoe supaya tapeudong nanggroe Islam nyoe lagée sot kiban, lagée jameun kon, lagée geunaréh wali geupeugah peudong lagée na jameun kerajaan Sultan Iskandar Muda. Engkeuh disinan agama paling tertinggi geutanyoe. Hana nanggroe Islam nyang pemerintah atau agama hana, tetap agama nyang atau pemerintah. Lagée jameun Sultan Iskandar Muda. Troh lagée mantong syedara lôn, rakan-rakan mandum, semoga tapulang pike. Teumalam pat na watée tanyoe kan, di rumoh masing-masing beujeuet tadoa keu nanggroe, keu almarhum kan, ada para syuhada, para wali nyang ka hana lé kan. Tadoa lah, bubena mampu, kemampuan geutanyoe tadoa keu gobnyan. Insya Allah lagée mantong rakan-rakan lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.